Elle régna longtemps sur des salons dorés, couronnés de regards de silence soumis. Son nom roulait plus haut que les heures passées, et l'écho des flatteurs l'appelait infini. Elle portait son fils comme trophée vivant, preuves éclatantes d'un triomphe intime. Nul ne devait troubler ce cercle éclatant, où son reflet brillait d'une ardeur légitime. Mais le temps, lent sculpteur aux doigts impitoyables, fissura le cristal où dormait sa splendeur. Un autre rire vint, plus jeune, inévitable, traverser le palais d'un souffle de fraîcheur. Alors naquit le doute au creux de sa couronne, comme un froid imprévu sous l'hermine des rois. Elle vit dans l'enfant non l'aube qui rayonne, mais l'ombre qui déjà la chassait de ses droits. Oh, marquise, lâche un peu, regarde au fond de ses yeux, il ne t'enlève rien du tout, il ouvre juste un autre bout. Qu'on m'éprouve le sang, clame-t-elle en sentence, redressant sa douleur en décret souverain. Car nier la lignée, c'était nier l'absence qui déjà s'installait au trône de demain. Oh, marquise, laisse donc faire, on ne gagne jamais les guerres quand on combat son propre sang, en doutant du premier enfant. Le fils plia le genou sous la loi verticale, partagée entre l'aube et le vieux temple ancien. Il voulut préserver la douceur conjugale, mais rompit sans tendresse les comptes du quotidien. Puis sœurs gardiennes d'un passé fraternel se virent interdire l'entrée de la maison. Leurs paroles devinrent dissidence formelle, et l'amour contrebande pour prochaine saison. Niobé dans la nuit parlait encore en reine, distribuant l'exil, testant les loyautés. Mais chaque ordre lancé creusait plus loin sa peine et vidait lentement le cercle convoité. Car l'enfant grandissait loin des marbres sévères, respirant d'autres voix, d'autres bras accueillants, sans savoir qu'au palais se livrait une guerre dont il était l'enjeu, l'otage et le printemps. Un matin elle vit dans un miroir plus sombre, non plus la souveraine au destin éclatant, mais une pierre froide au milieu de son ombre, gardienne d'un trône déserté par le temps. Et si quelques larmes encore glissaient de la roche, ce n'était plus orgueil ni superbe défi, c'était l'eau d'un amour que la peur rendait proche de ce qu'il redoutait, la perte et l'oubli. Oh, marquise aux mains de givre, vois, l'enfant n'a pas ton livre, il marchera sans ton reflet, et c'est ainsi que naît le vrai. Toute reproduction ou représentation, totale ou partielle, sans autorisation expresse de l'auteur, est interdite, sauf exception prévue par la loi.